Татьянова Ираида Васильевна, иккӗмӗш шкулта чӑваш чӗлхи вӗрентекен пулса ӗҫлетӗп. Петӗр Хусанкай Пӑхатӑп ӗмӗрсен тӗпне. Пӑхатӑп ӗмӗрсен тӗпне. Чул хушшинче ҫунать кӑвайта. Пӗр кайӑкӑн шултра тӗкне ачин ҫӳҫне тиресшӗн ватӑ. Пӗлместӗп эп ун чӗлхине, вӑш, ваш тенине ҫеҫ тӑнлатӑп. Ҫав кайӑк тӗкӗ пек вӑш-ваш, ҫуначӗ пек вӑш-ваш вӗҫмешкӗн эс хуш тӗреклӗ ҫӑмӑл аш, тесе ватти йӑхне пиллесшӗн. Ман шухӑшпа ҫав ҫын чӑваш, эп ҫавӑнтан тымар илесшӗн. Кӗреп истори тӗпелне, ун ҫӳпҫине ӳпӗнтеретӗп. Чӑвашӑн ылтӑн кӗмӗлне курас тесе ӗмӗтленетӗп. Пӑрахнӑччӗ эпӗ тӗлӗнме, халь тепӗр хут ак тӗлӗнетӗп. Мӗн чухлӗ несӗл, йӑх, ӑру, весь меря, чуть пуртан ҫукланнӑ. Картман картне, ҫырман ҫыру ҫӗртен пӗр йӗрсӗрех ҫухалнӑ. Чӗлхемӗрте пур пултару, эпир пулмах, пулмах ҫуралнӑ.